Ubwiyongere bw'Abarundi barondera kuja kuronderera ubuzima mu bihugu vyo hanze terwa ahanini n'ubukene buri mu miryango bwokora amakara bugata. Ikindi ni iyo igwirirana ry'abantu mu gihugu cy'u Burundi. Murabona yuko bitoroshe, aho ivyegeranyo bitandukanye vyerekana yuko umugore umwe mu Burundi yibaruka hagati y'abana 5 n'abana 6. Ikindi twovuga ngaha ni ubushomeri mu rwaruka. Leta y'u Burundi yari yagerageje gushiraho imigambi twovuga ko yotuma ubushomeri bugabanuka, nko gushiraho umugambi w'urwaruka wo kurorosa akazi biciye muri PAEEJ canke muri ya banki y'urwaruka. Mw'ishirahamwe Olucome tubona vy'ukuri ko utwo twigoro tw'igihugu tutahagije kugira ngo urugero ubushomeri buriko rushobore kugabanuka. Kindi n'ubukene, haba mu bijanye na cane cane ibibazo vy'ubutunzi. Naje sifise imyaka myinshi ku buryo naje rusasuma ruje guhava rusanga rwantwaye, kiretse ko rimwe rimwe hariho abakigumye ngaha kubera ko hari ico bita umutima wo gukunda igihugu, kuko ntidushobora kugita n'igihugu cacu, tugomba kukigwanira.